Тӳре-шара ӗҫре тар тӑкнипе кӑна лӑпланса лармасть, спортра та пиҫӗхме тӑрӑшать. Иртнӗ шӑматкун Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫ органӗсем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра вӑй хуракансем 12-мӗш хут иртекен спартакиадӑн финал ӑмӑртӑвне хутшӑнчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хастар физкультурӑпа спорт комплексӗнче патшалӑх влаҫ органӗсенче хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансем мала тухассишӗн хӗрӳленсех ӑмӑртрӗҫ. Спартакиадӑна пынӑ спортсменсем 4 енпе ӑмӑртрӗҫ. Эпир хамӑр примерпа кӑтартасшӑн, что влаҫра ӗҫлекен ҫынсем хӑйӗн примерӗпе ытти ҫынсене чӗнсе каласшӑн спортпа туслӑ пулма. Ку спартакиада пирӗн тӗрлӗ этапсенчен пырать. Хӗллехи этап вӑл йӗлтӗрпе чупассипе, ҫуллахи этап унта тӗрлӗ эстафетӑсем, значит, Совет Чувашии эстафеты. То есть, сӑмах майӑн каласассӑн, 14 видпа тӗрлӗ вӑхӑтра. Хӗрлӗ Чутай район райповӗнче товаровед пулса вӑй хуракан Надежда Соколова пӗчӗкренех шывра ишме кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та шкулта вӗреннӗ чухнех тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Ӳссе ҫитсе мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн та ҫемйипе пӗрле бассейна ҫӳрет. Эпир постоянно часто кунта килетпӗр ишме. Ага. Хамӑрӑн та пирӗн райпо хушшинче соревнованисем пулаҫ. Тоже ишетпӗр, тем те тӑватпӑр. Хӑш-пӗр чух ҫемьесемпе те килетпӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ ҫивӗч тупӑшусенче пурне те хыҫа хӑварса шывра ишессипе дартс тата волейбол вӑййисенче пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Стритбол выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.